Mari dulu. Barang yang, Mak. Oh, situ je duduak yo. Jadi, den intai di muko kadai Suar tu. Manga lo ka den agiah lo kunci oto tu, den, mah. Aden derek oto ko itu, ah. Kini ko lai ayam manunggak, ayam den tarek kini ko. Ha. Ha? Baa, Bos? Pitih ndak ado, karajo ndak ado. Surang oto lah ka masuak lo kah? Urang listrik lah nelpon-nelpon lo. Ih, paniang den ni. Jua lah ka dibayia ko yo. Inilah. Op, op, op. Mana ada? Oke, siap. Lo, baa info oto si apo ko? Oto si Gabot ko baa info ko? Oh, situ ajo duduaknyo. Jadi, den intai di muko kadai Suar tu. Ado samak di muko kadai Suar tu, tu. Ndak ko tapi jalan den maintai tu nampak bana jo nyo. Tu tapaso den maintai di samak-samak saketek kan. Tanang se lah, ang, pokok agiah se info ka den. Beko den agiah biaya info ka ang ko. Agak duo batang rokok. Ha, tanang se lah. Lah, barati den intai kini situ yo. Biaso situ nyo tu. Ah, iyolah, iyolah. Den paniang kini ko ah. Banyak na oto nan ka den tarek ah. Patang jawi urang den tarek. Iyo. Kini ko lai ayam manunggak, ayam den tarek kini ko mah. Lah. Ah, iyolah. Den pai ka situ kini ah. Oh, itu nyo ah. Samak si Pul lalu nak ni. Payah sendiri oto ko. Wah, iyo iko oto ko mah. Ma paja nan punyo ko. Hah, tabukak mah. Lah pasrah urang nampak oto ni tarik mah. Oi. Kambangan oto den tu. Tokok-tokok ang bukak pintu. Kecek oto yang mandeh ang tu. Mari ang lu. Barang ang mah. Kareh lo, Mang. Uda namo Gabot? Uda namo Gabot? Yo. Ha tu. Baa kok tokok tu, Den? Uda mancaliak oto ko asli apo indak? Barang asli lah, mah. Caliak surek ko lu, ah. Surek apo? Caliak lu. Lah, tanda tangan lai. Kan lah bacaliak mah, den nyuruah mancaliak ndak mambaco tu. Tanda tangan surek ko. Den baco lo, lai tahu den. Yo kan lah, aden suruah mancaliak ndak mambaco tu. Aden RT, urang acok tak tanda tangan, tapi den baco lu. Lah. Ah, baco je iko-iko sakali ah. Kok ado apo, ndak ado piti, jan bali oto. Oto uda manunggak 8 bulan. Yo lai kan ambo bayia. Oh. Ah, tu baa caro? Yo, aman tu yo. Bialah apo dulu. Mari kunci. Mangalo ka den agiah kunci oto tu, den mah. Aden derek oto ko iko ah. Derek balo. Ndak nio pakai kunci den derek oto ko. Yo kan bisa sasen elok mah. Caliak elok-elok lu nyo. Baa caro nyo caliak elok ko? Iyo, yo ndak lah harus itu, ah. Wah. Ah, kan lamak. Nah. Sa, sasen elok kan? Sa. Lah, ado pai lu. Surek ko ndak paralu ko. Abih ndak lai. Eh, manga den agiah kunci oto den, ah? Sarancak oto ko mah. Sayang bana sudah ndak dibayia dah. Dituka masin ko baa yo. Indak lai. Samo lai dinyo. Bos, oto Gabot ko lah dapek samo awak, Bos, ah. Iyo, oto Gabot ko. Yang manunggak 8 bulan ka yang di surek tu, surek baru tu. Hah? Baa, Bos? Ondeh, lah nyo bayia angsuran den nak, Bos. Tu ndak manunggak oto ko doh. Ondeh, mandeh. Tu tapaso den balian oto ko dek, Bos. Ah, larok gadang den, Bos, Bos.